mihriemin ei pumpel thei der lo ding chu thina hi a nih a. Nuom inla, nuom naw inla, thinain ei hringnuna thuneina insang tak a la nei hun um ding a nih. Ei thi hnunga chun hringna bua ei hming ziekin um a ti, annawleh hringna bua ei hming ziekin a um tam ti hi ei dam lai nia sukfel dinga poimaw em em el a ni leiin, hringna bua ei hming a um chun Isu Krista kuoma inhawi takin um ei ta. Ei hming a um naw ruok chun chatuon hremhmuna ei um ding a nih. Chatuon hremhmuna peia ei um nawna dingin ei Lalpa Isu Krista khawvela a lo hung a. A ring taphawt sandamin um an ta, a ring nawhai chu chatuon hremhmuna peiin an um ding a nih. Natna tuor an ta, rinum takin an um ding a nih. Khawvel thar hung um nawk tang a ta. Chutaka chun Isu Krista ringa a dit zawng thawtuhai chu khawvel thara chun cheng tang an ta. Natna, ṭitna, beidongna, lungngaina, lungzingnain an hringnuna thuneina nei ta nawng an ta, inhawi ti takin an um ta ding a nih. Pathien rorelna hi ei la hmasuon ding a ni leiin, Pathien rorelna hmabula thiem ei chang theina dingin vawisuna ei hringnun ei hmang hi a poimaw em em el a. Vawisuna hringnun ei hmangna hin Pathien rorelna ei hmasuon huna ei chanchin fel taka hriltu ding a ni leiin, vawisuna ei hun hmang hi hun poimaw, hun rangkachak a nih ti hre zingin, iengtik lai khawmin Pathien dit dana hringnun ei hmang theina dingin ei lungril ngaituona popo a thar taka inbuotsai dingin ngaituhai popo ei hang fiel a nih.